Y nan forma ta unico, crea pa e eterno forsa di biento. Grandi y chikito por bistié, pero pa subi te ariba hoben y adulto so por logra yegué. Si bay den grupo por pasa oranan largo gozando di dje. Nos ta den e bario di Paradera y ta papiando di Ayo, e barancanan famoso cu nos por ta orguyoso di nan. Un hòfi bon kuidá, meimei di baranka na Paradera, tin su historia. E ta un espasio ku hopi ta hasi uso di dje, sea pa relahá, hasi moveshon komo parti di nan ehersisio òf eduká generashonnan nobo. E ta un di e atrakshonnan turístiko prinsipal. E bishitantenan ta hasi nan propio esfuerso pa subi e barankanan pasando den tunelnan chikito i disfrutá di nos naturalesa. Pa un isla plat manera Aruba, algun sitio poko mas elevá sigur ta un enigma. E formashon pekuliar di e barankanan masivo di diorit ta kontribuí na e paisahe, ademas di ofresé un mihó bista riba e isla. Gobièrnu di Aruba a perkurá pa hasi limpiesa i traha espasio pa kana meimei di e barankanan, pa hikernan por logra yega na e tòp i disfrutá di e panorama. Ayo Rock Formation sigur tin diseñonan natural ku ta kapta atenshon di tur hende. Historia ta bai den tempu miles di añas atras, ora ku a diskubrí e tonelada di barankanan i e indjannan a laga nan pintura grabá den algun baranka tambe. Anke Aruba ta seko pa un gran parti di aña, orguyosamente nos por atmirá un hòfi bèrdè di matanan lokal aki na Ayo Rock Formations na Paradera. Entre nan, matanan ku sa wòrdu usá komo remedi lokalmente. Den e kura natural tin mata típiko bon identifiká, ku nos grandinan i algun habitante awor a konta nos di nan testimonio. Testimonio ku nan ta matanan poderoso, ku Aruba ta gosa di dje i por kuida nos salud. Si bo tin un watapana, por ehèmpel, den bo kurá, e spruitnan nobo por wòrdu herbí i bebí kontra asma. Su fruta por yuda kura un herida i pa kita dolor di barika, pone un taki trèk ku un poko salo i despues bebé. Miéntras ku un kòpi di blachi di wayaká por yuda baha preshon, kita slijm na pecho i yuda esnan ku ta sufri di suku òf reumatismo. Na Paradera tambe bo ta haña e mata di merengue. Por usa e merengue of moringa, su blachi y flor como te, of por strooi algun blachi y flor como parti di bo salada. E otro parti di e mata cu ta e baliña mester ta broin prome cu kite pa saca y pela e bonchi cu bo por guli of koud. Un of dos bonchi pa dia mañanita trempan por fortifica bo sistema. No mas tres ta bira detox. E dianan liber ku tin nos dilanti ta nèt un bon momentu pa kisas organisá un dia di famia. Laga nan disfrutá di e hòfi bunita aki i na mes momentu siña un poko mas di lokual ta di nos. Geneviève Donata, Notisia Awenochi. Hopi bon informacion of no? A mi ta haña si ku nan mester bin ku e mester tin kisas librerianan tin pero bo no sa sigur di nan e echte bukinan ku tur e matanan i kon por hasi remedi paso hopi di bieunan no ta ei mas lamentablemente i no tur a pasa pa e siguiente generashon i biaha bo mester dje pasobra ni kuantu paracetamol bo bebe n'ta kita of no? Bo tin tur bo rason. Ah well.